Chai, my country people, make we dey zukwani kenu. Yul Edochie online in-laws and fans, make we rest small. This man is in pain. This man, im first son, 16 years old, kpai yesterday. My country people, as I dey talk to una so, I no just dey happy. E still get wetin online in-laws dey do, and Yul Edochie fans, e get wetin dem go do, we go say, yes, this one, dem do am right. But based on wetin I dey see, e get one particular picture wey Yul Edochie drop day before yesterday, before im son kpai. That picture, as of yesterday, that picture get just 500 comments. And when I check today, my people, wetin my eye dey see for there, no, that one, e no still be am. Me, all those things wey be say e dey happen for social media based on Yul Edochie go marry second wife, e no get time wey be say I support. All of us dey drag am. But this particular one wey hit am, wey im son take kpai, na wetin be say any parents no dey pray for. Instead, make online in-law dey tell Yul Edochie sorry based on wetin happen. Dem dey drag him for comment section, say na him use him hand bring wetin come go kpai him son for him house. Based on say him go marry Judy Austin, wey be him second wife, say na because of polygamy, na wetin carry the thing wey be say e make this boy kpai so. Na wetin online in-laws and him fans dey tell am for comment section. Chai, my country people, this man dey with heavy heart. This man dey cry based on wetin happen to am and him family. But online in-laws and him fans, dem no just wan rest. Yul Edochie, may God continue to give you and our beautiful Queen May the heart to carry all those things wey be say e dey ground now. May God continue to grant una the heart to carry am. Even as I dey talk to una, Destiny Etiko, Nollywood actress, even dey there, she don even make the post for her social media handle. Say, chai, things dey happen. Dem don pour soap water and pepper water for this man eye. Still yet, online in-laws and commenters no wan dey zukwani kenu. My country people, make una help me drop una opinion for comment section. This thing wey be say e happen to Yul Edochie, e still reach for people to still dey drag am everywhere for social media? Because me myself, I no dey in support of that one. Thank you guys as you drop your opinion.